Rydyn ni gyd yn heneiddio, ac mae'n bwysig meddwl am ein dyfodol a sut y gellir gwella ein profiadau bywyd ni wrth i ni heneiddio. Rydyn ni'n galw hyn yn heneiddio'n iach, sy'n ymwneud â chreu'r amgylcheddau a'r cyfleoedd sy'n galluogi pobl i fod a gwneud yr hyn maen nhw'n ei werthfawrogi wrth iddynt fynd yn hun. Cader ydyn ni, a ganolfan ymchwil heneiddio a dementia. Ein nod yw gwella bywydau pobl hŷn yng Nghymru a thu hwnt trwy ymchwil i heneiddio a'r polisïau ar arferion a allsiapio heneiddio'n iach. Mae ein gwaith yn canolbwyntio ar 4 prif faes: amgylcheddau heneiddio, dementia a gwybyddiaeth wrth heneiddio, cynhwysiant cymdeithasol ar gyfer iechyd a lles ac ymwneud â'r cyhoedd a gweithwyr proffesiynol. Mae cynnwys y cyhoedd a gweithwyr proffesiynol yn hanfodol wrth glymu'r holl waith hwn gyda'i gilydd. Mae Cader yn sicrhau bod lleisiau pobl hŷn yn cael eu clywed ynghyd â'r bobl sy'n gwneud gwahaniaeth i fywydau pobl hŷn, gan gynnwys pobl sy'n eu cefnogi ac yn gofalu amdanynt, ac i'r grwpiau, elusennau a sefydliadau sy'n eu cefnogi. Helo, Glenda dwi. Nes i cael dementia pan o'n i yn o gwmpas 56, a mae'n bwysig iawn i mi gallu bod yn rhan o ymchwil a codi ymwybodaeth am dementia. Pan nes i ddechrau mynd i'r brifysgol ym Mangor, ges i gyfle i rannu fy mhrofiadau am byw yn iach gyda dementia. Mae ymwneud â chymryd rhan yn ein hymchwil yn helpu ddathlu heneiddio, ynghyd â nodi ac ymateb i rai o'r materion a'r heriau sy'n dod wrth heneiddio. Gall gwybodaeth o'n hymchwil helpu i greu amgylcheddau sy'n gyfeillgar i oedran, gall chwarae rhan hanfodol wrth wella lles, mynd i'r afael ag unigrwydd a chreu ymyriadau iechyd a gofal cymdeithasol effeithiol, a gall arwain at welliannau i'r ffyrdd y mae ymarferwyr a chlinigwyr yn gweithio gyda phobl hŷn a phobl sy'n byw gyda dementia. Bydd yn darparu cyfleoedd i herio ystrydebau negyddol am bobl hŷn, a bydd yn caniatáu ni ddeall y gweithgareddau, gwasanaethau, cynhyrchion a phrofiadau sy'n cyfrannu at heneiddio'n iach. Rydyn ni i gyd yn heneiddio. Os ydych chi eisiau chwarae rhan mewn gwella iechyd, lles a gofal cymdeithasol i bobl hŷn, mewn creu amgylcheddau cefnogol a chynhwysol, a'n helpu ni i gefnogi pobl y mae dementia wedi effeithio arnynt, cysylltwch â ni. E-bostiwch ni ar cader@swansea.ac.uk neu ewch i www.cader.cymru i gael mwy o wybodaeth am sut y gallwch chi gymryd rhan.